Gobono ba kirembu ya mono gochia somo askofu obo Joseph Mairura Okemwa oyonekia kubaigorera parish ya St Augustine Otamba ritukoria rero asabegenie hamo nabarai banyarakoba bagwikirana muri kito Dominic Onderi agotoigorera mesa ya mayakuru ensoko chinsa isato norbotiro asenchira ubikirana Maigayo Mwaskofu Joseph Mairura Okemwa kuigore parish ya St Ambrose kebeo ritukoria igoro nigo ritukoria ranyarakoba kuigore parish ya 42 ya St Augustine Otamba abwasi abaigeni banyarakoba gwakabuya aso Mwaskofu asigitambo kirekeiga consultations and reflection do hereby establish St Augustine Otamba parish in accordance with canon law 515 number 2 and 3 Konyora tuatarira tambe kurigio bakonyi bwa imani yeito mbia mono tokata bishop ngambia mono tokora ndio ase fika general ito Father Charles Mutali ngambia mono asomo kioya na Father Peter chakira chakigore parish ya St Ambrose chile parish Otamba toshukuru sana sega singia gasto tokorera na ndio nabo Kristo beda sisi akisi to atwal romo kinago support Mwaskofu Joseph Mairura niganyarakoba ko mochero musasroti Paul Nyambane koba musasroti yo muteneri goso musasroti mone we parokia yiga abwase abageni banyarakoba ko mwaregania asenchira ya bene have canonically installed Nyarebe na Nyarebe in the name of Father Paul Nyambane as parish priest of St Augustine Otamba parish. Nilifika kwa ajili ya kuongoza parokia yetu mpya ya Mtakatifu Agostino. Padre mkuu na kushukuru pia mapadre wote watawa wa kike na wa kiume. Sasroti Paul Nyambane, karibu Otamba parish. Twarodi kwa chakiregas, you are energetic na bakristo von sport ambato bwati si musasroti erinde tosukego chibosi tokora ndio ase fika general ito Father Charles Mutali ngambia mono asomo kioya na Father Peter abarai abage siasa bakora no mukonyi b'umugavana bwe county ya Kisii umusikela ijobebo nigo banyarakoba gwikirana na bwase banyarakoba gwakabuya aso Mwaskofu Mairura asoko baretera obokoreri ange na barabwo bokoreri bwe kerisia aigota momo te bishop ngambia mono baba askofu Otamba hawa ndio walinilea, hawa ndio walipeleka shule. Ekerisia ana moga reko ke kati ya buye chukura mwambe kwa mwalipiesco na nenge reko cha ke kerisia kwenye pesa bundia mono atoile pesa ya atoile pansi ndio Otamba kurutua chake tukuru ni teni makale watu wasiri ndio nesa abegeni bekanise Katoliko Rasedasi ya Kisii ganyarakoba gwakabuya aso Mwaskofu Joseph Mairura Okemwa asoko bamenta parish yenye ritukorera kenya nyarakoba ko igore parish ya 42 gotoka ga chiseme chiga cha St Augustine Otamba ikirabonse banyarakoba gwakabuya aso bokore banyakoba gocha ange na barabu kuripoteri getsen kya namba magia soko TV kuruga iga sekendo gyo Otamba ke otoka ga iga ase wodi ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari cha county ya Kisii area tare na Dominic Onderi Nyabuto.